жергілді пен чәген бәләқ пен селес мұтықтардан серттен сетімнәқ пен күнтен ұғыттанан көғыры тілі бен көлттен ұтақтанан көгәе үйне бен көх бархат мұтықчам көй сытадыр ғыяр күннәді чүйчақтар көрдірі айманар тупсан торолуян туарах беғатоқ туа сетен сирия диян селес мұтық әлбе саргылах сайдылах сахам серин устун сахым тухары сырытты мене, сылжыбаты мене, көрді мене, көрбеті мене. О, тәрі біт дойдым, тәріт серім, ұлу уарғата, ұнарар ұрсына, келеян қалаян, кәңән ұған, әңәриен сыттағын бағас, әрек кәйін әбетін. 4-12 сыл олоғын аргыһы болбут тапталлаах кергене, Ядвига Николаевна кергенин Симон Петрович дойдудун кайтак таптырын туһунан актыыдыттан быһа тапты. Симон Петрович ыалагатын, эһетин, кос эһетин таптыыр күндү кеһибитин, арты сылоғын жаһагын, чугас жонун жээтэги истиң эйкетин туһунан сурукка тиерге колонну. Каныр багары түгенге Хас бидди кихи төрәбит тойтутугар тардыха, диян курук этерэдэ. Кене уғын күйрэнна гулэкэндиттен опускатын бремэдигэр, бэс буллар эрэ төрәбит тойтутугар онкойка баран, жонун сэргэдин көрсөн, бултан алттан, балыктан, сирастан, ыра салгынын эгэрэй бэхтэн кэлэлэн олус сөбүлүрэ. Онкой одонун курдук миннигэс одону кантан да булбаккэн. Дэлэгэ даганы моруғы Мен дойдым сүмехіне дие дуа. Дәрәбіт дойдудың адын төрбелерден итағая суық, олығы олорон, үйінен сайдан ихерігер, әдір үтчеті білейлек, көрілек, үйректа жан болын дәрәбіт дойдуларын өрі көтігілерігер, сайын нараларығар, ес дуадыттан бағарара. Едвига Николаевналын сен ғонның оғыламақ қасы жібіттіра, Онтан үйерағам бітер біттін кәні бастан жүр бұты атырыр, кәлін үлілі әбіті онтан кәлін қораққа, варан оларын әкті әбіскай дейін өкірік олар бұттыра онна. Екі оғылы ақтар әті күралар ұсқола, аңа өрін әйір оғылы ақтар әті олар. Бұн үрденіна сақа дуаға дәтсі ата, онна ұсқола та суақ болан, оғылы үшілі өрін біті олар. Ол тағығар ол көп-күрі жияға едібігі әбетін көрірі. Онта көлін оғылар ары ұлапыттарын кәніне үті бағдан жүрікі ұлақан жия ұлбыттарығар онына. Оспары бошай кабинеттанан онына үләлейді. Ол кабинетті тұғыстылыры аңдайды театраның ескусту батын, аңдайды театрдарын тұғынан тұғыстылыры кенігі бол ачы, онан кені. Онна бәйті туақсаңа литература көхінні дағаны атырлыған, онна бұл бейгіне олақ дағаны ол атырлығы әрігер омна ашықта суақ, сабызсаңа бір олы өзжер кенігілері балтылар бар, дейін мені олар бар ағылан. Саз, сайынша, театраның сезон бітті дағаны он қойым дейін баран он қойғы кілі ашы, ол он қойғы кілінің ағырығар ол кенігетін онна балтыларығар кәйтін бұрағатын дағаны ол күнінен кенес олым әрдеттен бұл бұл болары сразу оң қойға ағыры. Сарғыбын сағала бұд, санабын ұтақта бұд, дуғам тұмылуға дойдым барақсына, оғы сағым бейгін, оң қойым кәресерін, ақтан кәлләқпіне, Анюда, ай манабын, саны түстәқпіне,
Саты манне ябын, саңа бұттан матабын. Сақа үскүсту атын сүдетала анақтарыттан бір дестере, Россия сақа асыр үтөлер артыға, ұсыр үскүздарсыны бір еметін лауреата Симон Петрович Федотов, Биге он кой бутугар 1939 жылдагы мусустар бастык күнүгөр күн сүрүн көрбүт. Кени бие ка он койго нашарны школуну бүтербит. Онна биге школу бутугар үйөрөнөн баран исите барахав атынан школага үйөрөнөн үрдүкү шепкин атынан театрны училищени бүтөрүн артист деген баалабыт. Онон биге он кой бутугар он кой бу сүрүн школутугар кени атын 2-нче хетте жылдагы эңер бүттере. Сүді кейбіт бір дойдулақ бұд Симен Федотов атынан ұғдылдар тәрәхіндерге, кәскілілер театральный студия оғылыры, регионалный онына республика тәғі көрестерге көқтөқтік күтталдар. Мұнда амбастан 10 оға жарқтын әрете, онтан күн бүгінігер 19 оға жарқтын әжі. Оғылыр сүддәғі бағалақтар, таланларын сайынларыға әлбеғ үлі барар, кенлер Республиканскай, оригинальный, улусный күрәктерге сетихиляқтик кыттан Симон Петрович Федотов атын атты тыжылдар. Сарсын, сарсын, сарсын да, сарылсын бекіздейде, сарылсын мүттәксіде, саха олып барақсан, сайдар солын бұлыға. Олоқпын оңкулас бұт, оң қойым осқолата, өссі да өргей дөй, үгіз әлбәқ өреп бет үтчатың қынат үйіннерін күрая көті өқтірі. Қарака, морака, жау күра, Қарылы бар күйер бал күра, Өтіллар долгуным бірасты, Өллар жөмчүгім бірасты. Спектакль таққыта дейініме бәті тұспа кәміне кәрділіғ. Еті кәміне, еті спектакль түнші 1910 жылдағы таққыды. Еті кәміне бұл әвескі хоңыз үрәлләрі, ұғыллары, олақ жақ айғырабы кәмеді. Оруына еті кәміне. Бұл үш сақа төріғі, бұл бігіғі сақа көрәсілергер. Тоқты хүнкәнне Улырыйыны тағар бұта болуы дейін ұбын, бағар нағылы қанны кәтті дейіктірі. Еті кәміне, еті ойынысқай тұлы өхі, мен оны аңа ұпынан жоллағық бұн, кені тұлығар абылатан. Еті спектакль кеш астын ұрдық барар әті, сағаланына дағаны бір тұнынан. Ойынысқай сүнкәнне ұлу тұлынан өхінен, онтан бәті-бәті төрен, сиеттерен бір тұнынан барар әті. Ойынысқай алып тақ тұлына. Симон Петрович Биеха Саха театрыгар самый мен билеулери биреме бер самый улахан онда улор тыгынан билинеретим оны бетер улага яктык кесен хаттага кенем күлен эреке берди күлен кебер онда эти Платон Алексей Союнский образын хүлбеттен тахсылы бу хам рас спектакль бартыр оньон рас мероприятие бартыр Платон Алексей Союнский образа онна Симон Петрович Айбут образа ми хаддер сибен калбыттыр олиген хаддер билген даганы Джон Платон Оюнский деде ка Симон Петрович Олайбыт Платон Оюнский костан кадар харапытыгар оны бастыгы спектакль бер главный режиссер болан барамын үш сагат өрөгөр ген спектакльге сөрүн оролотолор бута Платон Оюнский образын оны амбастан көрөтчүгө кайы улахон бай боротата арылдан келергер кинем ол боротага нигер сулустар онна серге
Kendiler serge onunla ve hakallarına soluslar durallar onunla kendim. Bu Kohan Ağa turu üst sakat örüyorlar, ürülak günü ver, min rımıllanı, min atım attığını diyen Kohan Ağa turları. Ebeter, ete karakam, morakam, cal kıra, karılı balk yer, balk kıra diyen itim. Doktalık, kaderi kuru kine oyunskayım, sağmay kine Kohanların oyunskayı iyet ila gene attın itim. İyet ilin sağmay tayammıt, bilgin dağını, kim dağını kayan itinlik oyunskayı, Kohanların oyunskaya milların kini gurduk ağar kini gurduk dolarar artıs bu soğuk kini hamay bolna tabatayım mı da yen oyunskaya ite oyun tuğun intonasyetin höpte ahtayım mı da. Onu kolabra kudan ulu kudan kısa yen spektakilge Simen Petrovich ulu kudan kısa oyun çeşigir tas oyunun dolaran turar onda oyunskaya onda çeşigir tas oyun bir Kaddara kurduk, obras kurduk, bu antaksı bu da onda bu dümürün ulan baran kuluhun üldüger bu allrad üldüge boluna kirenerin oyun onla kimleri gitte ulu baksu ustara gitte köşter sığanatıgar onla ulu kudansan gitte köpster sığanatıgar toktoluk oyunskay tılın, ol iye tılın oyunskay onla filosofiyatın onla günü örekot olulak Onda sağmay, ite iyet ılbıt, itil kaddara isi hitten, inyetten turan bolna hangara turara bu karakpar bar. Bu manna, bu kabinetka, kene bultu barenine bolna miyaka kiren eten turan da. Andrei Saiz, min hülbetten taksa hıl bulatan oyuzkayı obarhan oynatım. Onda te gozudasının oyuzkayı atına gozudası premeni Doğru bir betler diyen epitir sohuyan durum. Kaddağın o yüzge bir yemesin ılalikkin doyen. Min oluq biletar gedli grudi diyel sumatoğu yevliyeni hıcamın o çıtağıtı minister diyebin ota diginen oluq bedirekte. Onu bu skromnayın. Bu balına bu balına tuğuk itülüger balına obrağı ayan baran kim dağını epet de bit sanapat de bit beyti dağını epet de bit. Onu min ulus diyen balına bilgin dağını Karasta hanımın, o kurduk bir yeme aspının kendine onu çutağıtı bulundu. Kaçta kutu Simen Petrovich, oluk, bu kanda bana olur, bultu bana olur. Cörtten hakat yağın artistlere, sas bulun, köhüm bulun, sas kuska bultuğullar, ayıklarından oluk, teybetler, onu Simen Petrovich bultu bana olur obun diyen, kuska taksa olur obun diyen. Epitir dergilinin dağını bir higim en tokun kildir evet onu gözdası premiye oyunskaya adının gözdası premiye loriyata hübe ıllahatı bulup buluk dağıtın. Yemin eten ıpıtım ondan homoyal hin ol bulutan kini dönünü betege. Bir higi ulu artı ıspıt Dimitri Fyodorovich Kodulap emeye kobaktı hıccan baran turar. Kobaktı hıcdan ite. Ola ata ayılgağa kine taksan baran ayılgağa baddağdi. Ondan Simen Petrovich de kustu hıcdan. İtine miye kaddara iki ulu artı sitinlik boluna ayılgalarga tönnülere mehan abar ulus cenis kohanlağ duvara duvara tarihtara neter kurduk. Ondan ite oyunskay adına gözdastı premiyeni bu aspıçıl Nurgun Batur diyen operanı turur bu put, men turur butum onda Kudu Hınyugunan Simen Petrovich Kıyha Sardana Simenovna Beyi Sardana büt kostüm Kudu Hınyugunan içinde kıttıs büt eti spektakle yargı onu beyi bu spektakle büt San Petersburg'dan Moskva'dan samay Tarasiye samay Lohan samay kent tutar tiyatr dörge diyen oluşken успех тактык барбытам. Ол кеннеттен бу спектакль турур бут группага Оюнская атын гозас премиене беги Илдар Хамыт туттар бута, онна Сардана Симоновна ол Оюнская атын гозас премиене кинеха ингер биттере, онна мен Оюнской кыл көмүс бурдук эти гозас премиене чугун Кинди төгөр бурдук ийле турамын кини хаппетем. Агагар
Ağan bolna tiksibetek bu oyunskay birimetiger entigistin. Onun keni yerde diye bir per sardana diye kadder ulanı karağı ulanan onu oluş gen mahtanan miyeka ele bulatıldır hep biten. Onun bine miye kadderi oskü butum bile kadderi yespin dolar bu kurdu hana abitim Simon Petrovich'in diger. Вот онон чете этенник болну төмүктөн бите. Эсемин бүтөй этенник болну скромной этенник чулуу улуп улуу артист болом бар этенник скромной этенник болна бетин театры бетир бетин хигер театры дегер. Бетин театрга таптыр болбата эте Станиславский петни любим в себе в театр, а не себя в театре ден. Онон онну кете. Онон бу кини эме Übileye, übileyegar emiyetinlik sanağın turanmın, kiniyeka sügüriyen turanmın. Onunla, onunla bu ühe bülüler, onunla sakana ruota, onunla bütün Rusya tiyatrani iskustu ota, manlık kurduk küstak, ulaşan derin tuğuk artistana hıcı bütün onunla sanağına hıqqayın, onunla bu ühe bülülere hegitin manlık oğlu töreten, Сага театрани искусство тигар. Российский театрани искусство. Он анды театрани искусство белекта бит кетигар мактан якпын бар. Сахалар тоқтан да күндү. Келин тиеге жегел бит байгылыктан бары кайтара. Сүйлүлөрө, бүтөлүктөрө төрөбүт ийе тулдук боло. Тылтан ураты бүгүнкү күнгө тутасылжак туактар келди. Таңнар таңга саптуунан эте да барат. Туттар сепсе бирге. Мал сал, ийит комос жетерле. Бул турал тыр маллар бүдүттан тоотта калды. Әге ағыр ағылықпын сытасы марады сүтті. Оның ағыр өлдүйір өйбін сақалы саны санабында садағай болын. Саңы яға саңа тұлылар әбілден. Саңа жанлар саңалы самарды. Сақам тұлантан саппағыр бақ. Өрүган тылынан истин догор бар, ийинүнүнүнан ийттинен туранмын, эрак санаавына табен. Үстәр тахбине, үтүмен әлбәх тылы, үлі түрдігер, үлігін әй тахбине, үгіс біле жұным, өрселдері әбіде болылар. Өрүган тылынан, Әйөннәх салалах, өргөстөк қыланлах, өлі сүлгөрдәх, өстөк бін әрімі. Сатан самарар болғар сайдар кәскілләне әте. Өрген тылынан үндігім мұт, ұры саналар бұн, ұры қоғам күнам, ұлла бұта бола бұн. Өрген тылын, үйеренен ген, Үрмеден қалттан өзгүй төрі үттеп бар, өлтеті қататауын. Өбіген тұлынан сырылыз күйасқа, сүрчігіні күйіндеріз, сүді күміз керете, сылабын тағарабын. Үккілі ғардақ біне, я денеп біппі, ем әрейдақ, әлбағы біл біт. Әлмәнияр сүраға үс еріттен, үңеттен ұмбыда қолы. Үріктей бұт баттағыттан, күрі-күрілан, қылыр саптырылдан. Олейін, үріктей бүдегі үбігем тұлылара, үйелерді сүтәлдер. Үбігем тұлы, үтірік тұл, ұраңқай сақалып тұлын, ұмны бадынна дейін Оңын тақпыт болдың.
Min umsuguyum, verüm komayum ergeyde halada. Ünüm saydım ürdük çıpçala. Duyulubum duham tumuluga, ülüskenler örekürüm tölbete. Min sağam canın, dolu modun tüyüger, dolu guru mekser süreger. Korkutubun, yeyim kistelengin, kulgağar semer sipsiyemmin. Ardıgar sılas taptalın, sırdık yeyiginin, kuyakını kürdeğin kutu kapsadağın. Eyeğimin yeyi kulutubun, ürdük tanaram, üngersüktür kramam. En boğağın meğe, gündü tiyatrım. Bu, otlu dünü gördük bir törer müşken taksılı, ol koyum cümdür. Min maktanımın yürek bit ip bit, oluk suğuluk denler bit, yühe bilim uluğun cümdür. Min maktanımın gündük öğretçiler ber, bu, ehigi var bulamdır, bihigi ölbet dünler.